Oke, di video kali ini kita akan bahas sebuah keyboard mechanical Bluetooth 5.1 bisa buat Mac dan Windows hot swappable, yaitu adalah Keychron K2 version kedua. Aneh banget sih, K2 version 2, K2 V2, ya itulah. Nah, ini keyboardnya. Biar nggak kelamaan, langsung aja kita mulai videonya. Tunggu. By the way, di sebelah sini nanti akan ada timestamp dari video ini. Jadi misalkan kalian ingin langsung loncat ke bagian tertentu, kalian bisa cek timestampnya, dan nanti akan aku tulis juga di deskripsi. Yuk sekarang kita mulai videonya. Oke, sekarang kita akan masuk ke pembahasan yang paling penting dan paling bikin kalian penasaran adalah tentang harga. Keyboard yang aku gunakan sekarang adalah yang tipe plastik, white backlight, dan menggunakan brown switch. Entah kenapa aku agak kurang gak suka aja sama yang RGB-RGB-an gitu. Keyboard ini aku beli di official store PT NTM Indo. Itu distributor resminya Keychron untuk di Indonesia. Dan dulu aku beli di harga segini. Sebetulnya banyak juga toko-toko lain yang non-official store, maksudnya bukan PT NTM Indo ya, itu juga ada yang menjual keyboard ini. Kesan pertama setelah aku melihat keyboard ini adalah, wah, keyboard ini layoutnya mirip banget dengan keyboard MacBook. Yes, itu adalah alasan utamaku kenapa aku pilih keyboard Keychron K2 V2 ini daripada keyboard mechanical yang lain, karena layoutnya sama dengan MacBook. Pada bagian atas, keyboard Keychron K2 V2 itu terlihat seperti ini. Default keycaps-nya dari Keychron K2 V2 ini adalah untuk Mac, tapi kalian juga akan diberikan keycaps pengganti untuk Windows. Pada bagian sisi kiri, ini ada beberapa tombol. Yang pertama adalah tombol untuk mengganti mode dari keyboard ini. Di sini ada 3 mode. Dari yang paling atas adalah mode Bluetooth, lalu yang tengah adalah mode off, dan yang paling bawah adalah mode untuk menggunakan kabel atau wired mode. Jadi misalkan kalian ingin mematikan keyboard ini, kalian arahkan switch-nya ke tengah ya, jangan ke atas ataupun ke bawah. Lalu di sebelahnya ada switch untuk mengganti mode dari ekosistem Apple ke ekosistem non-Apple. Di sebelahnya ini ada port untuk USB Type-C. Dan di sini juga ada indikator dari baterainya. Tapi indikator baterainya ini juga setengah-setengah ya. Jadi cuma bisa nyala ketika baterainya sudah mulai habis atau ketika sedang di-charge. Ketika baterai keyboard ini akan habis, indikator lampunya akan kedip-kedip merah seperti ini. Dan ketika kita charge, maka indikator lampunya akan berwarna merah dan tidak kedip-kedip. Lalu ketika baterai keyboard ini sudah full tercharge, maka indikatornya akan berwarna hijau. Nanti kalian akan mendapatkan USB Type-C yang berbentuk L seperti ini. Karena bentuknya L, maka akan membuat setup meja kerja kalian akan jadi lebih clean. Di sebelah kanannya ini kosong, nggak ada apa-apa. Dan di bagian bawahnya ada head adjustable yang punya 2 level ketinggian. Ada rubber feet juga biar keyboard ini nggak terasa licin ketika ada di atas meja. Dan sisanya kosong. Oke, sekarang kita akan bahas kelebihan dan kekurangan dari keyboard ini. Nah, kelebihannya itu yang pertama adalah keyboard ini mechanical. Ini jelas banget ya. Nah, lalu yang kedua adalah keyboard ini udah Bluetooth 5.1, bisa untuk Mac dan Windows, hot swappable. Buat gamer ada option buat pakai kabel USB-C atau wired mode. Dan juga ada indikator caps lock-nya. Nah, itu tadi kelebihannya, nggak usah kita bahas terlalu dalam. Yang perlu kita bahas adalah tentang kekurangannya. Tapi disclaimer dulu, kekurangan di sini adalah menurut pendapatku. Bisa aja kekurangan menurutku nggak akan jadi kekurangan bagi kalian. Oke, kekurangan yang pertama adalah indikator baterai. Ini udah ada sih, tapi ini menurut pendapatku aja. Akan lebih baik kalau ada indikator baterai sisa berapa pakai lampu bulat-bulat merah gitu. Biar kita bisa tahu sisa berapa baterai keyboard ini. Tapi udah ada indikator baterainya itu udah lumayan bagus lah daripada nggak ada indikator baterainya sama sekali. Oke, kekurangan yang kedua adalah masih terlalu tinggi. Ini juga balik lagi menurut pendapatku. Walaupun di keyboard ini udah ada head adjustable-nya, ada 2 level, tapi menurutku tetap terlalu tinggi. Jadi aku butuh apa sih namanya, wristpad ini. Aku tetap pakai yang kayak gini, biar tanganku lebih nyaman saat mengetik. Mungkin juga karena sebelum pindah ke keyboard ini, aku pakai keyboard Logitech K380 yang sudah pernah aku review di video sebelumnya. Dan menggunakan keyboard Mac yang flat juga. Tapi ini nanti balik ke kebiasaan aja sih. Setelah beberapa minggu aku menggunakan keyboard ini juga, aku jadi biasa mengetik dengan posisi yang agak tinggi. Tapi tetap lebih enak kalau misalnya kalian beli, apa sih namanya? Wristpad. Oke, kekurangan ketiga menurutku adalah posisi tombol command yang berbeda dengan layout di Mac. Nah, di sini tuh bedanya kayak cuma satu tombol aja sih. Tombol command ini adalah tombol yang paling sering kita gunakan ketika kita menggunakan Mac. Nah, karena posisinya ini berubah, nanti kita akan jadi gampang lebih capek. Ini menurutku sih, aku ngerasa di jempolku. Di jempolku ini yang jempol kiri jadi sering capek ketika pencet tombol command. Sebagai contoh, misalkan aku ingin pencet command plus tab di Mac, aku posisinya seperti ini. Nah, tapi kalau di Keychron, posisi jari jempolku jadi seperti ini. Kalau aku ingin open new tab di browser, aku harus pencet command T dan di Mac seperti ini.
Tapi kalau di Keychron, posisi jempolku jadi lebih masuk lagi, jadi seperti ini. Dan masih banyak lagi contoh-contoh lain, yang dimana kalau misalnya aku sering menekan tombol komen, jempolku ini jadi lebih gampang capek. Oke, sebelum masuk ke bagian testing, nah coba dong kalian tulis di kolom komentar bagaimana pendapat kalian tentang keyboard ini. By the way, kalau misalkan kalian suka dengan video review seperti ini, kalian bisa klik tombol like dan jangan lupa subscribe di channel ini. Dan jangan lupa aktifkan notifikasinya biar kalian nggak ketinggalan ketika aku update video-video baru. Oke, sekarang kita lanjut ke bagian testing. Testing di sini akan aku bagi jadi dua bagian. Yang pertama adalah typing test, yang kedua adalah tes untuk connect atau pindah-pindah device. Untuk yang pertama akan kita mulai dari typing testnya dulu. Oh ya, ini perlu di take note kalau kondisi keyboardku ini belum aku apa-apain, masih bener-bener asli dari tokonya. Jadi aku belum kasih loop, belum ubah stabilizernya mungkin, belum ganti switchnya. Jadi ini masih bener-bener asli. Dan nanti ketika kalian beli keyboard ini, suara seperti ini yang akan kalian dapatkan. Oke, testing yang kedua adalah testing pindah-pindah device. Di sini aku akan menggunakan 3 device. Yang pertama ada MacBook, lalu iPad, dan juga Android. Oke, jadi sekarang kita akan masuk ke pengetesan untuk pindah-pindah device. Jadi yang pertama di sini aku ada macOS, lalu di tengah ini ada iPadOS, dan di sini ada Android. Oke, sekarang langsung aja kita mulai. Jadi pertama kalau misalkan aku pencet untuk Fn sama 1. Nah, nanti dia akan otomatis pindah ke iPad. Nah, lalu ketika aku pencet Fn plus 2, dia akan pindah ke macOS. Mungkin agak ngeblur ya, ya gak apa-apa ya, kelihatan kalau misalnya bisa ngetik. Lalu untuk Fn sama yang 3, sebentar, di sini Bluetooth-nya dinyalain dulu. Udah. Nah, sekarang Fn plus 3. Oke, nah di sini akan masuk ke Android. Oke, jadi cukup segini testing pindah-pindah device. Di sini device-nya hanya bisa sampai 3 saja, jadi nggak bisa lebih dari 3. Untuk cara pairing-nya juga cukup mudah, jadi cukup tekan Fn plus 1 atau 2 atau 3 selama 5 detik. Jadi Fn plus 1. Nanti dia akan kedip-kedip seperti ini. Kelihatan nggak ya? Ntar coba kalau aku matiin lampunya nanti. Ya, aku matiin dulu. Nah, nanti dia akan angka satunya ini akan kedip-kedip seperti ini. Tandanya adalah dia sedang menunggu untuk pairing. Nah, misal di sini akan aku konekkan ke iPad. Ya, iPad masuk ke Bluetooth. Nah, lalu di iPad di sini tinggal pilih untuk Keychron K2. Udah, dan dia bisa terkonek. Oke, jadi cara pairingnya cukup mudah. Kesimpulannya, aku sangat puas dengan keyboard ini. Apalagi kalau kalian adalah Mac user dan ingin punya mechanical keyboard pertama kalian, aku sangat menyarankan untuk beli keyboard Keychron K2 V2 ini.
Layoutnya hampir mirip dengan layout keyboard Mac, ditambah dengan button-button pendukung seperti Delete, Home, End, Pick Down, dan Pick Up. Keyboard ini jadi makin nyaman untuk digunakan. Oke, nextnya mungkin aku akan coba yang ngemot-ngemot dikit dari keyboard ini. By the way, kalau misalkan kalian suka banget tentang dunia mechanical keyboard, aku sangat menyarankan kalian cek channel namanya tuh CTID ya, Cranky Tech ID atau Ocha Timothy. Nah, nanti link kedua channelnya akan aku taruh di deskripsi. Karena di dua channel itu, jujur aku belajar banyak hal tentang mechanical keyboard. Oke, cukup segini video review dari Keychron K2 V2 ini. Thank you banget bagi kalian yang udah nonton sampai akhir. By the way, kalau misalnya kalian ingin beli keyboard yang sama persis seperti yang aku gunakan, kalian bisa cek link yang ada di deskripsi ya. Oke, aku Fori Rakbar. Sampai jumpa di next video. Dadah!